están apasionadas por Jesús, porque no lo conocen. Pero usted que sí tuvo un encuentro sobrenatural con Jesús, vamos a impartirle, amén, porque vamos a establecer una atmósfera de reino en este lugar. Una atmósfera de salvación, de liberación, de restauración, amén, de provisión. Y tenemos que comenzar a edificar una atmósfera. Así que yo les invito a los que están locos por Jesús, vengan aquí adelante al altar. Vengan aquí adelante al altar. Aquellos que tuvieron un encuentro genuino con Cristo. Y vamos a comenzar a adorar al Señor, porque hay un pueblo que tiene sed de su presencia. Amén. ¿Dónde está el pueblo que está apasionado por Cristo? Vamos, grite conmigo. Yo soy un apasionado por Jesús. Yo soy un apasionado por Jesús. Y hoy vengo a celebrar la victoria. Hoy vengo a celebrar la victoria. Hoy vengo feliz a la casa de mi Dios. Vengo contento a celebrar lo que Él está haciendo, lo que va a hacer en mi vida. ¡Aleluya! ¿Estamos listos? Movimiento de la roca nacional, por su gloria, anunciando su venida con gran demostración, con poder. Movimiento de la roca nacional, por su gloria, anunciando su venida con gran demostración, con poder. Hay un sonido. Hay un sonido, hay un sonido, hay un sonido del cielo, de restauración, hay un sonido, vamos, levanta tu voz, del cielo, trae avivamiento a su pueblo, hay un sonido, declárala, del cielo, suba, suba, hay un sonido del cielo, hay un sonido del cielo, trae avivamiento a su pueblo, hay un sonido de transformación en mi corazón, cambiando de gloria, gloria, hay un sonido de transformación en mi corazón, cambiando de gloria, gloria, aleluya. ¿Cuántos están listos para romper la atmósfera que hay en este lugar? Para comenzar a establecer la atmósfera del reino. Hay un sonido del cielo. Decláralo usted. Del cielo. Hay un sonido del cielo. Hay un sonido del cielo. Hay un sonido de transformación en mi corazón, cambiando de gloria, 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 gloria. Hay un sonido de transformación en mi corazón, cambiando de gloria, gloria, de gloria, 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 Miren, yo recuerdo que una vez la diaconisa Evelyn, ministrando esta adoración, dice que en el hospital hay atmósfera de enfermedad, ¿o no? Que en un velorio hay atmósfera de muerte. Pero cuando nosotros comenzamos a establecer una atmósfera del reino, todo puede cambiar.
sonido que trae transformación, que nos lleva de gloria en gloria y de poder en poder, amén. Entonces, vamos en busca de ese sonido y declarar que nosotros vamos a ser un instrumento en la mano de Dios. Levanten sus manos si quieren ser un instrumento del Señor en esta hora y decir, donde hay enfermedad, yo voy